Mr. Mbam. Yes, sir. Njani ba? What? Uma ngifike. Moyo Ngcwele, ewe Moyo, Moyo Ngcwele, Moyo Ngcwele, Moyo Ngcwele, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda nami, Moyo Ngcwele, Moyo Ngcwele, Moyo Moyo Ngcwele, Moyo Senzo chapter 8 verse 14. Singene sibeke izandla kuni makholwa. Oh Jesus. Umoya oyingcwele uJesu, umbaptizo kamoya oyingcwele sekulungele ukunibaptiza nje, seqalile sewenza umsebenzi wakhe. Zenzo 8 verse number 14. Bathi bakuva abathunywa eJerusalema ukuba abantu baseSamaria balamkele ilizwi likaThixo, bathuma uPetros noYohane khona. Bakufika khona babathandazela abakholwayo ukuba bamkele umoya oyingcwele. Verse 16. Kuba wayengekabafikeli umoya oyingcwele. Bathandazela bababeka izandla ukuba bamkele umoya oyingcwele. Chapter 10 weZenzo verse 44. Sizonibeka izandla nizomkela umoya oyingcwele. Sele simbona enehlela. Sizakwenza nje okuthiwa iBhayibheli. Okwenu nina kukuzisebenza, kukwamkela. Verse 44. Esathetha uPetros, wonke umuntu oye emanzini osuke emanzini asezuba sashumayela kuba sesimbonile bufikile. Oh Jesus, vula inhliziyo yakho. Oh Jesus, wena okwazi uma ngenyawo usuku ume ngenyawo. Thina esingaveli manzini sithatha izitulo kakuhle sizibhakishe. Nina nivele emanzini ime ngenyawo, vula inhliziyo yakho. Sisifanele uzofunda usisanele. Masikhuphe lenja. Sibhakithe isitulo kakuhle. Nina nilapha ngaphambilana nisondele. Thina singaveli emanzini silungisa abantu beme kakuhle kube khona igap phakathi kwabo. Nina nipholile nize kumnikazi wenu. Vala amehlo wakho. Fundele verse 6. Niphakamisele izandla eNkosini. Jesus. Oh Nkosi uJesu. Apha phakathi kwababazalwane kukho abazalwane abahamba. Oh Baba. Jesus. Oh yes Jesus. Bazalwane abangaveli emanzini ngenani phakathi kwabo. Oh Jesus. Noba nivanto manje sondelani. Oh Jesus. Noba nikho kule meko abantu abakuyo izani. Oh Nkosi. Nani niselele kuThixo. Oh Jesus. Vulani ispace kwaba bantu. Oh Jesu. Oh Bawo. Umoya oyingcwele uYesu uzonibhaptiza ngoku. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Funda le vesi. Esathetha uPetrosi wahla umoya oyingcwele phezu kwabo bonke abo babephulaphula. Abantu ababephula. Oh Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Oh, Baba. Ngizothandaza ngikambule. Oh Yesu. Hallelujah. Uye lowo moya kaThixo. Nkosi. Oh, Uye lowo ufikile. hallelujah. Ufikile. Hallelujah. Uye lowo. Hallelujah. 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 Uye wodabayo. Ophethwe silo. Hallelujah. Yehla amehlo. Nabo bantu bakho. Nalisapho lakho. Bantu basathandaza. Bethandaza. Nokuthandaza. Nokufuneka. Awesiwe. Wehla moya kaThixo. Kufanisa. Somoya kuthesa amahlo. Wawela phezu kwabo. Lapho seyisathandaza. Yehla amahlo. Wela phezu kwabantu. Hlala phezu kwabantu bakho. Ingcinele inguquko yabo. Bafela amasini nje. Bawasathandaza. Yehla amahlo. Ithumele. Ingcinele usalasiwe. Phaphasela. Wela phezu.